Asyai kuma Mbooni mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Erastus Kĩvasũ kũnyaĩĩkya kĩmanza kya silingi milioni 75 isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũũngamĩa ngalama ya kĩsomo kya syana syoo ila nĩ amanyĩw'a ma masukulu ma sekondalĩ na imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya. Ĩtina wa kũvingũa ĩseso yĩĩ ya ũnyaĩĩkya wa mbesa sya bursary, Kĩvasũ nĩwaelesya ũndũ wa kusũsya mathangũ ala ũkwĩthĩwa, kana ala makwĩthĩwa maineewa, aitavya asyai vata wa kũtwaa syana masukulunĩ ala syĩtĩtwe. Titus Makau na ĩlivoti. Ũũ nĩw'o Kĩvasũ weethĩwa akĩthokw'a kĩsionĩ kya Kalĩmanĩ kũya Kĩsaũ. Mũkamba w'onthe nyie mwĩmalile nyie, tondũ Makueni nyie mwĩmalile nyie. Asyai na amũika kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũelesya kwĩanĩwa kwoo nĩ ũai wa mũvothi ũũ wa bursary Mbooni. Ũtanu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, nũkĩte kwosa mbasali kũla kwĩsĩ ũnenganawe nĩ Mheshimiwa Erastus Kĩvasũ wa Nzioka. Na nyie nĩnĩw'a navĩtũkĩwa nũndũ wa kwosewa mwana asomethw'e kuma grade 9 mũvaka grade 12. Nĩna mũvea kwa Ngai. Twĩna ũtanu ithyĩ ta andũ ma Mbooni, nũndũ nĩtalaũjĩwa nĩ Mheshimiwa witũ bursaries ila ũnenganae kwa wĩthĩanu na vate kyendi. Kĩla mũndũ ũla wausũsya nũkwataa mbesa, kethĩa syana sitũ nĩsyatetheka. Na nĩtwĩna wĩkwatyo ũmũnthĩ, forms ila tĩkwosa vaa mbee wa 600, kĩla mũsyai nũnũ benefit kuma project ĩsu ya bursary. Nĩtawa Joyce Peter wa Kĩthome kuma Wĩmanzi Village, na nĩna ũtanu nũndũ wa mũtongoi witũ, Erastus Kĩvasũ, nũndũ wa kũtũtw'ĩĩka mũno mũno na bursary. Nyie nĩnaĩ na mwana ũnaminie university, ũnaĩ ngalĩ sya Kagumo, na nũneekie nesa ayĩka ĩũlũ wa education, na nũnaminie. Ve ũngĩ already wĩ multimedia, ĩla yĩ ũnũsomea about ũtangasi. Kwoou nĩna ũtanu, nooka nĩnĩkwataa bursary, na Ngai nũtũtw'ĩĩkaa mũno. Ũmũnthĩ twĩ na mũyo nĩkwĩthĩwa twa interact na mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Kĩvasũ wa Nzioka. Kĩndũ kya mbee nũtethetye anarika mũno, nũndũ nũtũtrainĩte through bodaboda, tũkakwata license na ma license ma ngalĩ. Apart from that, nũkũnĩte syĩndũ sya kũkĩlya amũika, nũtrainĩte referees maitũ, amwe yu meũkũna National League and Div 1. Kĩvasũ nĩwaelesya kana ve na vata wa asyai kũsomethesya syana imanyĩsyonĩ ila syeetiwe kũsomea, aiweta kana iyĩsa kũvalũkĩla imanyĩsyonĩ ii. Nĩanĩe wa Nzaũnĩ, na nĩanĩe wa Nzaũnĩ, nasomethiwe ĩ mwaitũ na thĩna waĩ mwingĩ mũno, lakini nooka namina sukulu. Na namina sukulu natw'ĩka mũtongoi. Na natw'ĩka mũtongoi nĩkyo nĩũngamĩte vaa ngĩtethya andũ ma Kĩkĩma, andũ ma Mbooni vandũ ndasyaĩtwe. Na ngĩtethya andũ ma Kathũlũmbĩ vandũ ndaumĩte. Nũndũ nĩ mũtongoi. We kana kau kaku wĩsĩ kaendete va? Ũikanyima kĩsomo, ũikanyima ũkatwaa sukulu, wĩsĩ kaendete va? Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩlio mbungenĩ kya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.